Marcos Sander, tubang man kay mami, be. No. Be, slowly, be. Please lang, gid, be. Please lang. Pinto parang... Kaya mo yan? Wow. Sarap. Fresh air. O yan na, peace of mind mo, Hera. Marcos Sander, Hera. Marcos Sander. Fresh air. Hero. Sige, picture ta ka, be. Ganyan ka, be. Ganyan ka, be. O, tinan mo, si Hera. Oh, may ano, airplane, be. Ikaw, be, can you do that like Hera, be? Oh, ako sasalo sa inyo. Be, be, dapat may ano, di yun, may airplane. Na? Lamig? Hindi kinakaba. Sino? Ikaw? Si Marcos. At least you Ikaw pa kinabahan eh. Sa gitna ka na nga. life, you experience. Look, go down. Ay, wag pala. Hala pa naman pag ano. Be, hindi magtulog sa galon, be. Look at Hera na lang. Look at Hera. Hindi na lang. I'm so pretty. Look at Hera. Grabe, ito na kaya mag-picture lang, no? Ikip ko na ang phone love. Kasi naka-record naman ako. Look at Hera. Parang gina-vertigo man. Lobo. No, hindi ka na go back down. Okay. Yun lang. Lasing na. Palang haba man pala. Hera man tuwang-tuwa. Hera! Be, slowly lang, be. God gave me you. Wala pang maisip na phrase. God gave me you. Oh no. Oh no. Hindi. Ay, naku. Hindi nga. Ako na akin. Hindi, be. Ate, mas maganda dito. Oh. Si Jake talaga. Hindi pa ako makakabot yan. Oh, wag malikot, Hera. Sorry, be. Di ko na kaya mag-cellphone, be. Hindi ko naman to. Baka mahulog yung cellphone. Oh. Bilis, nakakakalay. Hera, wala na may bibigyan dyan. Parang kinakabahan na ako. No. Huwag kang ganyan, be. Look in front na lang, be. Look at Ate Hera. Be, hindi magtulog sa dalong, be. Kay Hera ka, be. Oo. Watch, be. Kay Hera ka, watch. Almost there. Almost there. Masaya pa sa gantong bundok eh. Saya pa to? Sure ka? Hangin pa. Yes. Almost there. Dapat nag-feliz na lang pala tayo. Sabi mo yan eh. Almost there, be. Maganda nga. Buti naman nag-shoot. Tama ka man. Thank you, Lord. Thank you, Lord! Thank you, Lord.
Kinuha ko na lahat. Be, may kasunod, be. Be. Kaya rin na yung namin ko, ano po tayo. Tulong mo dapat natin sa taas. Kasi ito yung tulong ko. Sa taas ko yung video.